Juliusz Słowacki Duma o Wacławie Żywoskim Po morzach wędrował, Był kiedyś farysem, Pod palmą spoczywał, Pod ciemnym cyprysem. Z modlitwą araba Był w gmachach Kaaba, Odwiedzał proroka grobowce. Koń jego arabski Był biały, bez skazy, Siedmiokroć na koniu Przeleciał step gazy, i stał przed kościołem, i kornym bił czołem, Jak czynią w Solimie wędrowce. Miał drogę gwiazdami znaczoną po stepie, I życie niósł własne w skrzydlatym oszczepie. Błądzący po świecie zaufał w sztylecie, Bo sztylet mu dała dziewica. Gdy nocą opuszczał haremu krużganki, By odciąć drabinę, Wziął sztylet kochanki. Choć broń była żeńska, lecz stal damasceńska, hartowna i złota głowica. A kiedy odjeżdżał, ta bladła im dlała. O sztylet prosiła, bo zabić się chciała. Żyj długo, bądź zdrowa, dziewico stepowa. Twój sztylet położy mnie w grobie. Bo kiedy już przeszłość ten step mi zakryje, gdy żyć będzie ciężko, to sam się zabiję, bo dziką mam duszę, więc sztylet mieć muszę. Twój sztylet mieć muszę przy sobie. Smutnego uniosły arabskie latawce, bo znikła z krużganku, bo widział w sadzawce pod oknem w ogrodzie fal koła na wodzie i białą zasłonę, O, lachu. I nocą obaczył kraj miły rodzony, gdy księżyc się wznosił na stepach czerwony. W noc nawet i ślepy poznałby te stepy po kwiatów rodzinnych zapachu, a niwa mu stóp kołaniała się złota, i marzył, że wierny druch wyjdzie przed wrota. Lecz druchów nie było. Pod zimną mogiłą posnęli, gdy błądził w pustyni. Więc jechał samotny, nieznany nikomu. Lecz jeszcze z dziedzińca odwróć swego domu, odwrócić chciał konia i jechać na błonia, gdzie błądzą jak wiatr beduini. Lecz konia podkowy rozkute od krzemion i koń był zmęczony. Więc skoczył ze strzemion i wszedł do siedziby, bez zamka, bez szyby. Gdzie rosą pruchniało obicie. I miło mu było gdy ujrzał te skały nad ciemnym smutryczem, gdzie orzeł żył biały, i wił sobie gniazdo, nadziei był gwiazdą po nieba szybując błękicie. Dla konia w ogrodzie budował altany i żłoby pozłacał, z kryształu dał ściany. Przed cara żołdakiem mógł uciec tym ptakiem daleko. I wolnym być zawsze. I ludzi żałował, Że żaden z nich nie miał Szybkiego tak konia, Więc każdy o nie miał. I był jakby głazem Pod cara rozkazem. A były rozkazy, Co krwawsze. Raz, starym zwyczajem Pomarłych już rodzin, Ten emir arabski W dzień pańskich narodzin Na sianie za stołem z przyjaciół swym kołem połamał opłatek i spożył. A potem jak przodków święcono zwyczajem, wzniósł toast nadziei, stoletnim tokajem: Żyj polsko wiek sławy. Wtem goniec z Warszawy przyleciał, zawołał: kraj ożył. Więc emir w stepowe zapuszcza się szlaki. A za nim na koniach Buńczuczne kozaki W czerwieni i w bieli Po stepach płynęli Po smutnych kurhanach przeszłości I cały ten szereg Błyszczący od stali Z równanym galopem Jak morze się fali Gdy słychać dział huki Tam lecą buńczuki Jak gwiazdy z ogonem jasności Emira kozaki Gdy błądzą przez wrzosy Umieją pieśni dziką Rozłamać na głosy Pieśń z echem odsyła stepowa mogiła, Pieśń brzmiącą: Ho, ura, nasz Emir! Do cara pieśń doszła, wściekłością świepienił i głowę Emira na ruble ocenił, bo myślał, że w kraju z hordami nogaju, Giskan szedł, bat lub kantemir, bo umiał, że wózki. Jak arab stepowy, Płachtami rumakom ogłuszyć podkowy, I cicho, gdy spali, Pod obóz Moskali podkradać się, Bić i brać działa. Więc ściągnął, jak wszyscy Ściągali pod daszów, Gdzie nasza konnica, Ze szczękiem pałaszów, Z wesołym okrzykiem Stanęła w mur szykiem, I chmurą proporców powiała. A kiedy z mgły srebrnej Wybiło się słońce, ujrzeli Moskalów, Straż przed nią i Dońce. Mur dział, jak mur złota, A za nim piechota w bagnety porosła jak zboże. I cicho. Wtem bomba, śmierciami ciężarna, Upadła w szeregi, zwichrzona i czarna. A nasi w tej chwili jeszcze się modlili, do nieba wołali, o Boże! I razem bomb tysiąc zaryło się w stepy, Rozpękłe wrącymi ciskały czerepy. I grzmiały do pokąt piechoty czworokąt, Nasz emir opasał konnicą. I strasznie ją ściskał, w żelazne brał skręty, Przed nimi nogami na bagnet koń wspięty, Tak jak o czerety połamał bagnety, W złamanych miecz wiał błyskawicą. Przemogliby nasi, choć bój był rozpaczny. Wtem wódz od armaty dał rozkaz dwuznaczny. Konnica na skrzydła! Zwinęli wędzidła, odbiegli, Ostygli w zapale i popłoch się wmieszał. ów co był przyczyną wszczętego popłochu, Nie przeżył godziną. Bojaźni nie dzielił, dwa działa wystrzelił, i sam się zastrzelił na dziale. On, może wśród bolów ostatnich zgryzoty, Pamiętał, że dzieci zostawiał sieroty, lecz śmierć zwyciężyła. Niech dziś więc mogiła małzy, a nie skargi wygnańca. A Emir, gdy ogień ucichał armatni, Ujeżdżał z rozpaczą, choć zjeżdżał ostatni. Któż Męstwa zaprzecza gdy szczerby nić miecza powlekły jak perły różańca. A kiedy opuszczał kraj miły, rodzony, znów księżyc się wznosił na stepach czerwony. Leć prędzej po błoniu, odpoczniesz mój koniu, gdy w ziemi staniemy tureckiej. O koniu mój, koniu, gdzie twoje zalety? Czyś może się rozkuł deptając bagnety? Czyś złaman w kul wiatrze? Stój, koniu, opatrzę, czy nie ma gdzie kuli zdradzieckiej. Ha, zdrowy, to dobrze, lecz jechać noc trudno, więc chatę na stepach upatrzył od ludno. Koń zimny gryzł kwiaty, a Emir wśród chaty zmęczony zalegał na ziemi. I zasnął głęboko, bo trud go osłabił. Spiącego od cara, najęty chłop zabił, I sztylet dziewicy do złotej głowicy, Pierś nużył rękami drżącymi. O czemuś, Emirze, nie oddał kindżała, Stepowej dziewicy, gdy zabić się chciała? Dziś ona śpi w fali, Lecz dar jej ze stali Na wieki w twym sercu zostanie. A w Moskwie zdział bito na górze pokłonnej i miasto się trzęsło od pieśni stu Cieszył się car ruski, że Emir Rzewuski w stepowym śpi cicho, kurchanie.